Salom, mejuah-juah kita kerina si kelengi Tuhan, bage pe si kelengi kami. Jumpa ka kita sekalenda i bas renungen PJJ-nta guna minggu enda. Janah sope kita bengket ku bas renungen PJJ-nta, mari ras kita lebe rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 102, siendeken kari bait sada ras bait si peempatken, Kekekenlah, o Kam si Tutus. Kekekenlah, o Kam si tutus, si malem e man Tuhan Dibata, si suari berngi sikap rusur, ngaraken Tuhan bas si mesera, si pengikutken Tuhan Yesus e, bagi ngena me ate Tuhan e. O Tuhan, reh man kami kerina, KesahNdu si Badia si mpermin, i jenda kami sikap kerina, erdalan sanga si mendahi, tah katawari pe erkataken, i jenda kami, suruhlah Tuhan. Ya, puji Tuhan. Perpulungen si kelengi Tuhan, bage pe si kelengi kami, sope kita megiken renungenta, mari ras kita ertoto, toto kita. Ipuji dingen ipermuliaken kami Kam Tuhan, i bas wariNdu enda, i bas wari kami megiken renungen PJJ kami. Terpuji Kam arah kai si ilakoken kami sendah, terutama arah kami megiken kataNdu. Janah tek kami Kam si masu-masu kami alu kuasa KesahNdu si Badia, gelah ngasup kami megiken kataNdu, ngasup kami ngantusisa, terlebih pe kari makekenca bas kegeluhen kami. Ngerana dage Kam Bapa, sebab i bas Yesus kami ertoto, dingen erpengendes man baNdu saja. Amin. Ya, perpulungen si kelengi Tuhan, bage pe si kelengi kami. Kata Dibata si jadi palas i bas kita megiken renungenta sekalenda ibuat i bas Masmur 112 ayat 1 seh ayat 10. Iogeken kami guna kita kerina, bagenda nina Kata Dibata. Pujilah Tuhan. Malem ate kalak si erkemalangen man Tuhan, si ermeriah ukur ngikutken perentah-perentahNa. Anak-anakna, kalak si erkuasa i negeri. Kesusurenna ipasu-pasu me pagi. Isi jabuna jadi kalak bayakna muhra. Kebujurenna lit rasa lalap. Man kalak bujur, adil, perkuah dingen perkeleng, ersinalsal terang i bas si gelap nari. Malem kal ate kalak si melumbar pepinjamken dingen bujur i bas kerina urusen. Kalak bujur asa ndigan pe la guling. Ia tetap iinget rasa lalap. La ia mbiar ngaloken berita si la mehuli. Kinitekenna paguh dingen ernalem ia man Tuhan. La ia mbiar dingen la aru atena. Tek ia maka talu kap imbang-imbangna. Melumbar pemerena man kalak si kekurangen. Kinibujurenna lit rasa lalap, ia ermulia dingen ihamati. Kalak jahat ngidah si e, janah gara atena, erderik ipenna, perbahan nembehna atena. E maka masap me ia jenari bene pengarapenna. Seh jenda. Perpulungen si kelengi Tuhan, bage pe si kelengi kami, tema renungen PJJ-nta i bas minggu enda e me si erkemalangen man Tuhan. Ya, lalu judul kecilna adalah Erti Erkemalangen. Jadi perpulungen si kelengi Tuhan, i bas benana enda perlu lebe isehken kami, gelah ras-ras kari kita ngidahsa bahwa temanta adalah si erkemalangen man Tuhan. Jadi kita tidak hanya berbicara tentang apa itu erkemalangen man Tuhan, tapi sekalenda iarapken min aku, kam, kerina kita banci min jadi bagi kai konsepta kerna erkemalangen man Tuhan. Saja perpulungen si kelengi Tuhan, ola kita lupa minggu si lewat kita enggo erlajar arah kegeluhen Abram, ya, arah renungen PJJ-nta. E maka enggo siangka, maka kerina kita enda banci lit erkiteken pasu-pasu Tuhan, janah enda pe erkiteken keleng ate Tuhan, dingen sura-sura Tuhan pe, e me uga maka kita pe banci jadi pasu-pasu i tengah-tengah kegeluhenta. Tentu la banci lang, kam harus jadi pasu-pasu nandangi si jabundu, ya, kedungenna banci ka kita jadi pasu-pasu nandangi sekelewetta, janah pengarapenta biak-biak si bagenda min terus teridah, ya, i tengah-tengah kegeluhenta sekalak-sekalak, anem i japa pe kita ringan, i japa pe kita icibalken Tuhan i bas kegeluhenta. Mungkin kita bisa banyak belajar dari Mazmur 128 ayat 1 sampai 6. Jadi je memang jelas katakenna, kari banci sipepayo, sioge ka masing-masing. I bas Mazmur 128 ayat 1 sampai 6, jelas kal je tangkas ikatakenna bahwa kebahagiaan keluarga itu, kita garis bawahi ya, kebahagiaan keluarga itu dimulai dari seorang suami, seorang laki-laki yang takut akan Tuhan. Tentu ateku ngatakenca, selket kal hubungenna kesangapen i bas jabu ras kegeluhen kita sebagai bapa, sebagai perbulangen, sebagai sekalak dilaki si nggeluh erkemalangen man Tuhan. Tidak ada pilihan yang lain. E maka la banci lang kerina kita harus mengayak kempak si enda. Nah, perpulungen si kelengi Tuhan. Mazmur 112 ayat 1 seh 10. Ndai enggo sioge ras-ras. Enda ncakapken kerna pasu-pasu si isikapken Tuhan man kalak si bujur, man kalak si erkemalangen man Tuhan. Nah, berbagai berkatnya itu. Ternyata minggu lalu PJJ kita sudah mengingatkan kita, tidak terlepas hubungannya dengan berkat itu antara berkat dan erkemalangen man Tuhan atau takut akan Tuhan. Ya, kalak si erkemalangen man Tuhan, si erkemalangen man baNa, dingen ermeriah ukur i bas perentah-perentah Tuhan. Ntah pe keriahenna, ya, sukacitanya adalah menjalankan perintah Tuhan atau menjalankan firman Tuhan. Itulah yang dilayakkan untuk bisa mendapatkan berkat dalam kehidupannya dan juga mensyukuri berkat itu dalam kehidupannya, dan juga akhirnya akan memakaikan semuanya itu adalah untuk kemuliaan nama Tuhan i bas kegeluhenna. Nah, e maka perpulungen si kelengi Tuhan, enda min jemba kita bas pusuhta nari. Seperti yang dikatakan Paulus dalam Roma 7 ayat 22, nina bagenda, "Pusuh peratenku ermeriah ukur nandangi undang-undang Dibata." Engkai maka ermeriah ukur pusuh peratenna nandangi undang-undang Dibata? Sebab Paulus enggo jelas kal igejapkenna bahwa i bas kegeluhenna tidak ada yang bisa dia lakukan dan tidak ada yang lebih besar selain berkat Tuhan, selain penyertaan Tuhan i tengah-tengah kegeluhenna. E maka perpulungen si kelengi Tuhan, erbage-bage pengertin kerna erkemalangen man Dibata, ntah pe erkemalangen man Tuhan. Kata erkemalangen ntah pe malang enda tidak sama dengan ada takut begitu. Atau Andar Ismail buat dalam bukunya mengatakan seperti orang yang ketakutan, bukan. Ya, tapi erkemalangen man Tuhan ertina adalah uga kita i tengah-tengah kegeluhenta ada rasa hormat, ada rasa kagum, ada rasa menyerahkan kehidupan secara totalitas. Janah adi kami nggejapkenca, erkemalangen man Tuhan e adalah akumulasi dari kehidupan beriman kita, kehidupan pengharapan kita, dan kehidupan kasih kita. Ya, e akumulasina. Hasil dari iman, pengharapan, dan kasih adalah itu terwujud i bas kita erkemalangen man Dibata. Saja si jadi pertanyaanna, kenapa kita harus takut akan Tuhan? Engkai maka kita harus erkemalangen man Tuhan? Jelas bas pengogenta ndai enggo katakenna, ya, i bas Mazmur 112 enda. Lit piga-piga alasan. Karena yang pertama, Sebab kalak si erkemalangen man Tuhan, anak-anakna kalak si erkuasa i negeri, kesusurenna ipasu-pasu me pagi. Adi mesikel kam anak-anakndu banci ndatken si mehuli, bisa menjadi berkat. Takutlah akan Tuhan. Ya, kam orang tua, bapa, nande, kerina kita. Si peduaken, isi jabuna jadi kalak bayak namura, kebujurenna lit rasa lalap. Kebayaken namura enda tentu la hanya terjeng persoalan materi, tapi bayak namura si banci sipahami kami, yang bisa kita pahami bersama adalah ternyata kita bayak i bas hal si mehuli pe, bayak i bas kerina si ngena ate Tuhan, melakukan apa yang dikehendaki Tuhan dalam kehidupan kita. E ulihna. Si peteluken, dungna kita jadi sekalak si adil, perkuah dingen perkeleng, dingen kita enda i bas lit semacam ersinalsal meterang i bas si gelap nari. Ternyata ini yang membuat kita bisa menjadi berguna dalam kehidupan kita. Kita bisa dipenuhi dengan kasih, ada rasa belas kasihan, ada keadilan. Itu kalau saudara dan saya adalah takut akan Tuhan. Ulihna si peempatken nina, melumbar perpinjamken. Erkiteken si e kap maka, erkiteken si e jadi sada kemalemen ate. Dan ras e berangkat dari kebujuren nggeluh. Ya, tentu si enda, ya, tentu pengarapenta pe ke depan bage kang. Rikutken buaten litta, ya. Apa yang ada pada kita. Ya, pe bas konteks-konteks si genduari enda umpamana, guna pembangunan gereja atau ndahiken dahin-dahin gereja. Ya, apakah e pepinjamken e banci kang dalam bentuk obligasi umpamanya. Semua yang dilakukan itu adalah untuk kemuliaan nama Tuhan. Ya, dan kita percaya Tuhan akan memberkati dengan lebih lagi. Kemudian yang kelima kataken adalah, asa ndigan pe la ia guling, ia tetap iinget rasa lalap. Nah, ini luar biasa juga kan. Ternyata gelah paguh kita bas kegeluhenta i tengah-tengah doni enda, terutama i bas situasi masa-masa pandemi enda, tidak ada jalan yang lain adalah selain kita takut akan Tuhan. Erkemalangen man Dibata, jelas kal ikatakenna, asa ndigan pe la guling. Luar biasa. Baru-baru enda ercakap kami ras sekalak pandita, reh nina bagenda, "Pak Pendeta, bukan berarti orang yang terpapar itu bukan orang yang nggak percaya atau orang yang tidak beriman. Orang yang beriman pun bisa terpapar COVID. Tapi ada bedanya. Orang yang beriman, orang yang takut akan Tuhan, itu punya hikmat dalam kehidupannya. Hikmat e me erbanca maka kita megegeh." E maka berhubungen kal ras Kuan-kuanen 1 ayat 7 me bage. Bena-bena pemeteh e me mehamat dingen erkemalangen man Tuhan. Nah, enda ia. Erbanca kita la guling, la kita celus, tapi kita tetap bertahan dalam kebenaran hidup. Ulih si penemken nina, la ia mbiar ngaloken berita si la mehuli, kinitekenna paguh dingen ernalem ia man Tuhan. Nah, dia tidak akan pernah merasakan takut dengan berita-berita yang sekarang ini luar biasa. Adi la kita menyikapi secara positif, berita-berita bas media, entah i japa nari pe, banci erbanca kita mbiar, lanai kita nggit ku japa pe. Kita sudah merasa ketakutan terlebih dahulu. Tapi dengan takut akan Tuhan, karena itu yang paling kita takutkan. Kita memang perlu waspada, atau tanda petik memang kita bisa takut dengan virus corona itu, tetapi kita lebih takut kepada Tuhan. Dan karena kita takut kepada Tuhan, membuat kita berhikmat, membuat kita bijaksana, membuat kita tidak pernah dihantui atau dikuasai oleh ketakutan itu. Mari belajar dengan tokoh Alkitab kita, dengan murid Yesus. Ada dua orang. Judas Iskariot, sadarina memang kesalahenna, ulihkenna sen ndai, tapi la ia reh man Tuhan. Dalam situasi itu, dia datang kepada pokok kayu. Akhirnya dia menggantungkan dirinya di sana. Mate me bage. Tapi Petrus lang. Sadarina ia salah, iguakkenna kerna Yesus, tapi dia kembali datang kepada Yesus. Luar biasa pekerjaan Tuhan, dia tidak jatuh. Begina berita memang Yesus isalibken, tapi la ia celus, la ia guling, dia tetap berpegang kepada kebenaran firman. 3.000 orang minta untuk dibaptis. Beberapa waktu kemudian, 2.000 lagi minta untuk dibaptis. Itu luar biasa. Kepeken sada hal si luar biasa, maka kita erkemalangen man Tuhan. Seterusna, bagian si pepituken. Kedungna jenda icidahken kami man banta, arah pengogenta. La ia mbiar dingen la aru atena. Ia tek ia maka talu kap imbang-imbangna. Saudara, ini juga penting bagi kita. Ya, jangan sempat ketakutan itu berkuasa dalam kehidupan kita. Adina ketakutan e berkuasa bas kita, lanai sidah je kuasa Dibata. Ya, termasuk pe bas kegeluhenta umpamana, sehubungan ikataken ndai imbang-imbang. Ya, adina sidah jenda pemasmur umpamana, banci gejapkenna si e. Tapi luar biasana. Bicara lit pe si mperimbangi ia, dia tidak merasa mereka itu imbangnya. Nah, ini kan satu realita. Orang yang takut akan Tuhan, dia tidak akan pernah benci kepada siapa pun. Dia tidak akan pernah menganggap orang lain itu imbangnya. Tapi adi kalak akapna ia imbangna, e la teraturken kita. Ya, e la bas kuasanta. Tapi tetap doa kita adalah semua merasakan dalam kebenaran firman Tuhan, sehingga menyadari semua adalah satu di dalam Tuhan. E maka si pewaluhken. Ulihna adalah melumbar pemerena man kalak si kekurangen, kinibujurenna lit rasa lalap, ia ermulia dingen ihamati. Nah, saudara, ternyata ini semua menjadi bagian yang akan kita terima. Ya, ada rasa mau memberi, melumbar, ya, hidup dalam kebenaran, termulia, dan akhirnya dihormati. Ternyata orang-orang yang rindu untuk bisa menjadi orang-orang yang terhormat adalah harus takut akan Tuhan. E maka mari perpulungen si kelengi Tuhan. Adi erlajar kita tambahen kami si banci isehken kami man banta. Mazmur 103 ayat 17 umpamana, jelas ikatakenna. I bas perenungenta sekali ikataken bahwa kalak si erkemalangen man Tuhan e tetap ikelengi Tuhan, kiniulin Tuhan tetap seh rasa lalap. Jangan pernah takut untuk itu. Tuhan akan tetap mengasihi kita. Atau i bas Kuan-kuan 14 ayat 26. Je jelas ikatakenna bahwa erbanca maka kita harus mengayak, kita mengejar hidup takut akan Tuhan. Erkiteken kai? Ulihna e me ketenengen geluh, janah keluarga pe dat kecion mendapatkan perlindungan. Adi lit anakndu ndauh i bas kam nari, orang tuandu ndauh i bas kam nari, atau keluarga kita jauh dari kita, la lit si deban si erbanca melcik kel ukurta bahwa ia i bas keleng ate Tuhan, selain erkemalangen man Tuhan. Janah erbanca maka kita pe nggejapken ia pe ndatken kecion i bas Tuhan nari. Luar biasa. Artina adina kam erkemalangen man Tuhan, la man bandu ngenca ulihna. Erkemalangen kam man Tuhan, man ndeharandu pe lit ulihna, man anakndu pe lit ulihna, bage me seterusna. E maka mari silakoken si enda. Janah si terakhir iangkatken kami, Kuan-kuanen 22 ayat 4 je ngatakenca man banta, ya. Selain ulihna man isi jabunta ndai, ikataken bahwa kalak si erkemalangen man Tuhan, meteruk ia rukur, ya. E maka datca kebayaken, kemulian dingen kegeluhen. Saudara akan mendapatkan kehidupan dalam kehidupan kita ketika kita tetap takut akan Tuhan, dan itu menjadi satu kekayaan dalam kehidupan kita. E maka kembali kita ku bas sada perenungen. E me ertina erkemalangen man Tuhan. Genduari perayakenta adalah temanta ngatakenca si erkemalangen man Tuhan. Nggit nge kam jadi kalak si erkemalangen man Tuhan? Marilah kita menjadi orang yang takut akan Tuhan, sebab ternyata luar biasa pengasihan Tuhan man kalak si erkemalangen man baNa. Tuhan si masu-masu kataNa, si masu-masu kita kerina. Amin. Ras kita ertoto. Terpuji termulia Kam Bapa, kataNdu enggo aloken kami. Ngadi kemahenNdu ngerana. Tapi tek kami, i bas kemahenNdu ngadi ngerana e, tetap Kam si masu-masu kami kerina, gelah ngasup kami ngantusi kataNdu alu payo, dingen arah kataNdu pe termulia gelarNdu si badia. Bujur Bapa, i bas Yesus kami ertoto man baNdu. Amin. E maka perpulungen si kelengi Tuhan, guna nutup renungenta, pengarapen kami pe tetap ka kita nehken persembahenta ku gereja, ya, i bas keriahen ukurta PJJ enda, ras kita lebe rende, ya, kitab ende-endenta nomor 471, Ermengkah Ukurku. Ermengkah ukurku ras ngataken bujur, Tuhan. Kelengi min aku. Kam empu geluhku. Enda ngenca Tuhan persembahenku, kerina geluhku, kesah ras kulangku, la kap lit bas aku erta kebayaken, si cukup meherga lah kupersembahken, ersada ngenca Tuhan, lit pemindonku, aloken min Tuhan persembahenku, pakeken geluhku jadi perkakasNdu segedang geluhku. Ya, terpuji gelar Tuhan. Pengarapenta tetap sibereken dirina, dirinta, maaf, guna si ipakeken Tuhan jadi perkakasNa i bas kegeluhenta. Mari situtup renungenta ras kita ertoto, toto kita. Terpuji, termulia Kam Bapa, arah renungen kami sekalenda. Enggo ialoken kami renungen enda, Kam si pepankenca i bas kegeluhen kami. Secara khusus, perpulungenNdu GBKP Polonia enda, bage pe belang-belang GBKP, orang tua kami Saitun, senina turang kami Mamre Moria, anak kami Permata KKR, bage pe teman kami serayanNdu, pandita, pertua diaken, pertua diaken emeritus, rikut pe ras pengurus-pengurus PJJ kami. Tuhan, Kam tetap si masu-masu kami kerina, tumpak-tumpak kegeluhen kiniteken kami, ajarindu kami gelah kami tetap malang man bandu, dahiken kami tugas ras tanggung jawab kami i bas palas keriahen ukur erkiteken perkuah atendu. Pasu-pasu usaha pencarin kami, Bapa. Pasu-pasundu pendahin kami, pasu-pasundu anak-anak kami i bas pertumbuhenna, sekolah ntah pe studina, i bas jabuna, i bas pendahinna. Kam tetap si erkuasa i bas kegeluhen anak-anak kami. Bage pe Tuhan, piga-piga perpulungenndu si terpapar COVID-19 genduari enda, baik GBKP Polonia enda, bage pe belang-belang GBKP atau bahkan belang-belang doni enda, iangkatken kami ku Kam, gelah Kam tetap si mereken kesehaten, kejuah-juahen, tenaga medis kami, kesehaten kami pe kerina. Kam tetap si membackupsa, Bapa. Kam si engkawali ia, perkuah atendu tetap lit i bas kegeluhenna. Enda me dage toto sembah kami, Tuhan. Pagi ntah ku doni enda, isehken kami me persembahen kami. Pasu-pasu Bapa gerejandu makekenca bagi si ngena atendu. Pasu-pasundu pe si lit denga i bas kami, gelah arah kiniliten kami pe tetap ipuji ras ipermuliaken kami gelarndu si badia. Dage bujur Tuhan, aloken Kam toto sembah kami, sebab reh kami man bandu, i bas gelar Jesus Kristus Tuhan ras Juru Selamat kami manusia, si enggo ngajari kami pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu. Seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si ndekah-ndekahna. Amin. Ya, bagem PJJ-nta sekalenda, toto kami Tuhan si masu-masu kita kerina. Shalom, mejuah-juah kita kerina, terpuji gelar Tuhan. Shalom.